Ajaikina isomeroi kitoni lu aponitos kane kelwana kwape nat Kalangala District toma abolobolo na. Kinerakin kede atukot na ajai George Mutekanga, lo da erai atupiton ekomisiona lo isomeroi lu mam erasi lu apugan, ŋesi da abala ebe atiokisio nu ekuse lo ikwamin kesi elomunete kanu iboro lu iswamaete ituŋa, ibore emina ekaulo ayaŋaun eŋeso. You can see this is June, but unfortunately it's still raining. Those variations in rainfall patterns that lead to floods, lead to prolonged drought caused by human being, caused by industrialization, search for land. There are so many factors that have caused this problem. I want to thank you for coming up to talk about it. Abu Mutekanga kiyatak alimor ebe adau erioŋet lo asioman aitolomun ikosin 20 lu etatai kotoma akiro nu ikamanara kede akor. We have introduced the lower secondary curriculum to teach agriculture. And through DIT, we have developed 20 occupation vocations that should be done with agriculture. And one of them is tree planting. Anthony Kagoro, aboikinton erioŋet lo inyamat kojena keda aurianut FAO, korai da epiriotit lo ekuse lo ikwamin, ŋesi abala ebe eyaŋatos kesi akiro nu ikwamin kwape nu epolok noi, kanu atiokisio nu eminasi alomun aitikokol akor na inyamat. We are a food and agriculture organization. So our first call of duty is to address issues around food, agriculture, and forestry. Climate change is a big threat, especially to our food security, and therefore it is something that we should take very, very seriously. Abu da bobo ŋesi isialamik egaŋitok ainapeta nu kanoinoi ere lo ebwoikitere akwap nako Sweden ko Uganda, ka irioŋeta ice da kanu aigaŋ akiro nu ikamanara kede ekuse lo ikwamin. And therefore we need really to thank the Swedish Embassy for giving us the funding in order to be able to have this project. This project is important because it is engaging the youth in the fight against climate change. The reason why I think that these debates are really necessary for students to engage in, especially the youth, is that we're the next generation. And the generation, we really need a good climate change. Isiecak aomisio kesi da kopotu itodutu aijen kec najokan, kotoma epone lo amisikitotor kesi akiro nu ejulujule lo ekuse lo ikwamin kakwap wok nako Uganda. Patents on technologies, but we said if they are to lift and one company is making one product, it won't be enough for everyone in Uganda. Largely in Uganda, Uganda is basing on agriculture. Fertilizers cannot lead to climate change, let me tell you. It is deforestation which is leading to climate change. How effective has your policy worked on climate change? Allowed. Honorable Speaker, I want to know, is landslides the only thing part of climate change? Because it's what you're talking about. Yes, sure, it's not the only thing, but it's just the most common example. I want you guys to understand, because you guys supporting lies. I'm so excited about the win, but that did not come as a surprise because we actually invest so much in debates. We used cooperation, we prepared for this together with prayers with my fellow colleagues from families and friends. We prayed so hard to win this, and thank the Lord we won it. We are really doing more preparations so as to win the national in September. We went through a lot of preparations, we went through a lot of debates with our patron who prepared us, and definitely we had to make it this far. Isomeroi lu ipu kesi ejaasi aijulakin ageun aira ikito kanu atiŋakin kede atiokisio nu idila alomun kotoma ejulujule lo ekuse lo ikwamin. We know how to use the plastics. We recycle the plastics. We make dustbins. We beautify our environment by coloring the plastic and making sure the plastic is not going back to contaminate the soil. Since we started implementing this project, they have banned the use of polythene in their schools. They are planting trees. So there is a lot going on out there. The best schools, when we score the debate, and then the projects you are doing will win a climate change project courtesy of FAO. Kanuka TV East, Herbert Paul Eyoku, Rogers Akanjuka, ka Jonathan Mitala.